Hada. Wa ssiɣ min teggid di tebratin n Muḥemmed-inu. Qwiɣ-tent-id. Teɣrid-tent? Mamec iǧǧa? Min itɛawad? Qa-t mliḥ? Wa ɛad tra tent-arezmeɣ weḥdi. I manis kkint? Sɣar-ayi-tent. Xalti Faḍma, menda tegged? Rezzuɣ lexbar n Muḥemmed-inu. Ɣa izemmem ɣas lexbar qa cem da? Lḥaj Dris mara yarra lexbar wa s-itɛejjib bu rḥar. Wa ɣas min is ɣa yarr lexbar, illa mara tennid as-d cek. Qa cem da tegged ax imxumbar iwdan. Ma ɣa necc i ɣas iruḥen niɣ nettat i ɣari d-yusin? Waxxa ya menni. Iri tḍalbed aryaz-nnes ad iḥḍer. Deg uɣax da yeǧǧi ca danita. Tawǧawt tandint. U tamɣart ɣas rewqar-nnes danita. Mamec igga rewqar-a? Netta ya aryaz yugi ad yejj ad ssneɣ min d-yeǧǧa. Aseggas rxu zeg wami iwyan cu ɣari lexbar-nnes. Ad yejj ɣa ẓareɣ tibratin-nnes. Yeǧǧa ca useɛqa ktar zi way temɣart? Lḥaj Dris ur s-iteɛjib bu rḥar. Necc ḥa zeg wami wa d-yeɛjib bu rḥar uca qa yeṣbeɣ. Mamec ma yegga lḥal. Muhim tibratin n mmi-m qa nerra-tent ɣer lxarij. Mick, mani xezrin di tegged? Ḍfar-iyi-d ɣer lbiru. Taqebbit n nneɛnaɛ teɣmi-tt tdurejtu, ayaw teɣmi-tt tdurejtu. Ay aminaɣ-inu, qasem yexs ad isu, ayaw qasem yexs ad isu. A tiḥramin-nneɣ, fehment min qqareɣ, ayaw fehment min qqareɣ. Sawareɣ s remɛani, wa ǧi tɛeffareɣ, ayaw wa ǧi tɛeffareɣ. Mina, ɣur-i axxam ijj izri icna. Maca ɛad ur s-ufiɣ ci lleɣa. Ad am-t-iniɣ? Ar d as ɣa tafed lleɣa. Mina-inu, zeg wami cem-ẓriɣ ksiɣ zzin-inem g tiṭṭawin-inu. Ad rajiɣ ɣa tṣid ad tjest, ad ayi-iɛawen ad geɣ lleɣa icna. Azuɣ ac-tefkaɣ belli wa d rkampu, wa ǧi bu tandint. Danita tamɣart ɣas rewqar-nnes. Tamɣart tus-d ɣer lidara. Wah, maca bra lexbar n waryaz-nnes. U mamec igga waryaz ɛad. Leɛṣab n ddunect marra munent dayes. Cem manaya wa ǧi qaɛ d ccɣer-inu. Necc wa ǧi d mani mixraj draɣiɣ. Wa ssineɣ min dinni ɛawed. D rxir in ca Allah. Azuɣ ac-iniɣ, la Ɛmaruc, la Si Muḥend, la necc i xak d-yuman iwdan-nni. Iwi ten-yuman? D mani d-ufiɣ txarraṣ dayes ura d necc. Wa xarṣin ur t-iwiɣ ɣa Menṣur. Wa iɛedder. Menṣur iwca-yi taddart. Iɛawen-ayi ɣer lmudir ameqqran, sseks-ayi ɣer lintiqal. Wa ɣas mit ɣa yejjen ad ig manaya. Maca necc min ssnex Menṣur wa itegga ca n rḥajet amenni waha. Wa ssinex min texsed ad tinid qaɛ. Min xsex ad inix huwa ǧi wa necc-nni xak iɛeddan. Wa tiri d yinni tfeḍḥed tuɣa-t ca n iḥenjan. Tidet uha, neccini tuɣa ttuɣ-ten qaɛ. Nniɣ-ac wa tqejjiq. Wa ttaham ḥedd. Ira x-d-inni lmudir ameqqran iwafeq-ac ad tentaqled ssa. Cwi qqi maca xseɣ ad ntaqleɣ. Iwa mara amenni texsed, ixeṣṣ ad tqebled s ṭṭariqa mi zi nxeddem. Din ijj n ṭṭariqa n lxedmet i dinni. Tenni yeqqa lqanun. Itxeṣṣ-i ca mnican a lɛag. Ixeṣṣ tutiri bu s izran d rɣenj wa. Maca Mina, qqaren-a min itɣenjen izran, qa tɣenjen-ten x ixef-nsen d min dasen-imsan. Necc wa xsex bu ad awix wi xafi ɣa iɣenjen. Necc azzuɣ ad awix wi xafi ɣa ixedmen. Mara tufit-ten snayn? Gi tarja niɣ gi tḥuja. Mina, xzar ɣa učma-m tra aytma-s. Aqa m-t-yiwi uryaz ɣas agra. Maca qa wa k-isedda bu mliḥ. Necc wa ǧǧiɣ bu tra aytma-s. Necc d Mina. Semḥ-ayi wahan. Necc qa ssawareɣ wahan rhemm-inu necc. Yemma qa-m tehrec. Ḥusam qaɛ wa day d-yari rexbar. Iwa amcum-nni n Ɛmaruc qa itḥenneḍ xafi ya newwar-nnes. Iwa ẓer afaktur-nnes jdid. Wa yak tennid iɛjeb-am. Necc nniɣ-am iɛjeb-ayi mi teqqad? Nniɣ-am itban-d iṣbeḥ. Iwa kif kif. Qa din yesseggur ccɣel. Maci ma tamcumt. Maca wa ǧi bu mqasem qaɛ. Ɣas rḥeqq. Qa ma yemkenc qaɛ manaya ki c itegg Menṣur arumi, itegg-it fi sabilillah. A marra min ɣa tegged, uc-as cwayt n ttasiɛ. Bda zi taddart. Ruḥ xzar mani ɣa tecrid. Marzuq! Cɛayeb. Ɛafak a Cɛayeb. Wallah ya weddi Marzuq, wa qqaɣ qaɛ ɛafak. Neccin d awmaten, aqqa-yi daḥi mac xedmeɣ cek. Zid a Cɛayeb, ad. Qim. Tzemmad a Cɛayeb ad yi-tḍebbard ca n taddart ad tzedɣed ad iǧǧa? Ticti sɣer-k. Marra min xak ideqqren ifsus xafi amarzuq-nneɣ. Ɛafak. Ixeṣṣ ac seqsiɣ. Yac ma tɛerced Menṣur aṛumi? La. Maca twariɣ-ax mix as ɛeyyqeɣ cwayt. Ad kkaɣ ad ssiḥmiɣ lqahwa. Ad teswed? Ih, necc ad sweɣ, ǧǧ amck. Ɛafak a amarzuq-nneɣ, semḥ-aneɣ nmuniṣṭari-c. La, wa dini min xef. Merḥba bik. Hey! C ma ɣam la carte? Wah, ɣari la carte. Aya necc wa ɣari bu la carte. Maca maɛlic, tiwca ad hwiɣ abilaj ad smuneɣ lecwaɣeḍ, ad ggeɣ lewṣif i la carte, u ḥuma a c-merceɣ ɛawed. Ncallah a muri. Tura tessned illa man wa ɣar bu la carte zman a nemrec. Uyac? Ha, wah, ha, c tura ɣir lexḍubet tixeṣṣ-as la carte. Ha, mi ttseqsiɣ, ttseqsiɣ, inni xali Si Muḥend lla qa xḍubet wa teḥtiji bu la carte. Qa min zi wa d-usiɣ a c-mxeḍbeɣ. Ṣafi a muri, cek g la carte, uca yas-d ad nesmun kulci di ticti. Nican? Uyac nican. Wa yeḍha bu ca n lexbar x tarbiḥt-nni tuɣa xsen ad acan aḥenjan-nni? La walu, atini dax mi ten-iccaca. Wa ttirin ḥada zeɛma d nitni xaf iɛeddan. Mara nniɣ-ac ca tafit sxarqeɣ akk wa. Wa twarid cekk ad igg manaya? Ɛebderraḥim, Ɛmaruc, niɣ Menṣur aṛumi, niɣ tarbiḥt-nni. Qaɛ zemmaren ad t-ggen. Waxxa ɣir Menṣur aṛumi, ass min d-ixeddem? Iska tarrist ɣ Amrič. Ayenni? Iwa, mara itegg ca nniḍen, Llahu aɛlam, necc wa ssineɣ. I Ɛmaruc, Ɛebderraḥim, Si Muḥend, ass min din jar-asen, twariɣ rebda munen wa ttemsefriqen. Nitni a amarzuq-nneɣ qa zi rebda d imeddukar. Meddukar wa. Amarzuq-nneɣ, necc di tsaɛet-a ad raḥeɣ, qa jjiɣ tḥanet tarẓem, ar ixmi nuca ɣa c-d-dureɣ. Ya waxxa. Ɛafak twara nniḍen x bu tagaz acḥal? Wellah ya weddi, neccin d awmaten wa qa qaɛ menni teḥdaǧed ca n lḥajet ini-t wa amarzuq-nneɣ. Taqirat n temɣart tedda-d. Ntariɣ isem x yisem-nnem. Manaya ad ac-d-ijbed ṣṣdeɛ imɣar ak tarwa-nnec. Nniɣ-am tarwa-inu yan semḥen. Maca Kamal la. Ila kkiɣ ddaɣ wa asmin ɣi. Maca necc ad ay-tejjed awan-ac di ṣṣdeɛ d imxumbar. Deg ixs ad tegged ammu, necc wa t-qbileɣ ca. Maḥ tudart teǧǧa, imxumbar bda ǧǧan. Ara wa ǧǧin ak tarwa-inu ad ilin ak baba. Baba-m rebda qqet akid. Ur hemm-nnes iwɛer aṭas. Yesseqsay xaw-am ijjen s ijjen. Iwa yak ma tennid-as ci wawar? Wa d bak Cɛayb a Ssi Ɛmaruc. Wa qa yesseqsay ara x Menṣur aṛumi. Ini ɣas inɛedden nnek ci xsen? Ac-iniɣ tidet, icekk daywem marra, u cekk ṭah. Nniɣ-ac, jari dakic. Zeɛma waǧi bu ɣir i txedmet? Ama tqawar n ssuq ixwan ɛawed. Mayemmi c-igga aɣul, mayemmi wa ttelqid mmi-s n ǧenc, ffeɣ bxan x barra. Mani tuɣa cek? Zeg wajjin necca arzux xak. Ur tira. Min d ac-qqaɣ rebda? Qqaɣ-ac wa taggujed x taddart. Wa tessint ca ila qaɛ danita ayenni ittacarn iḥenjarn imeẓẓyan. Qaɛ wa tecɛirt da amcum. Yallah, huc-ayi-d afus-nnec. Kka. Tessned mani ɣa nraḥ? Ɣa nraḥ ɣar facteur-nni xac iɛizzen. Yallah, ggwa. Iffan, iffan! Temhel, aqqayen, temhel. Aqqayen, aqqayen. Wa d aqqayen d aḥram, wa. Sseɛd-nnec, tehni tɣenj d izran. Ḥedd nneɣ qa wa das-tarrid rexbar. Iḍhar illa tettud amarriz-nni ɣak d-teǧǧid. Wa xseb us ad uyar. Mci ɣa nesqal? Hiya min nniɣ d tidet. Xẓar a Marim. Rxu necc xseɣ ad am-sfehmeɣ, maca wa ufiɣ mamec. Min di ɣa tessefhmed? Maca azzux ɣi mermi d ɣa tuyaḍ ɣar temdint a Marzuq. Cek ɛad tarzud mamec ɣa tegged ad ayi-tesfehmed illa texsed ad teqqimed da. Iḍhar illa tbuṣaḍ xafi cek. Wa ǧi ca ammenni a Marim. Melyun imarra qqaɣ-ac qqan-ayi marra. Ixeṣṣ ad yi-tfehmed. La, la. Necc ixeṣṣ-ayi ad uyaɣ qbel ma idduqez-ayi da ca n uzwaḍ g ujeǧǧif. Cek iḍhar illa iɛjeb-ac da rḥal. Ur tufid da ṛṛay-nnec. Marzuq. Xẓar mamec ɣa tegged ad teksed lintiqal. Niɣ min din ijar-aneɣ, a xas neṣṣaǧ ṣalat lǧanaza. Ɣa nehra ma tebɛed. Qrib ad ssneɣ mani tusa. Imi d am-iga Sidi Ṛebbi a Mya. Ka ḍebbax ujeǧǧif-inem a tacem zeg uḥci. Necc wa xseɣ bu yagra. Tudart-inu a mermi i teqḍa. Aryaz-a igi-t Ṛebbi ḥima ad iseggeɣ rxa, ar ɣa mmteɣ. Imi twarid tudart taberkant actu-ya? D baba mi ixsen. Cek mi d as-iggan ṛṛay? Imi tazud ggeɣ? A k-istawreḍ am uxdam inna. Rhadi yugi ad ayi-yawi. Ktar armi yemsa min yemsan. Umma tawra yufat ɣa d ssebba u ṣafi. Laḥqac issen ad as-iniɣ lla. Mrid n ciri nniɣ-as yya. Tiri awreɣ akis, war awiɣ awessaɛin. Qajent uda d wahi iǧǧan. Waxxa msxarriqeɣ ɣa uneggaru nniɣ-as a k-kraḥeɣ. Uzux-as wa t-ufiɣ, mzid am-qqaɣ. Yugi ad ayi-yawi kids. Waxxa yammen, iri ur tawid ca awessaɛin. Ssawar di ttasiɛ waha. Anɣa yaqɛ nqaɛ. Ǧi cem tamezgarut niɣ tameggarut mi xa iḥecc wagaz. Wad ma yawč ma mara iqsam lḥal zeg wawar-inu. Cqa ur nwiɣ walu. La walu a tennid bu rɛib. Maca fekkaɣ-d min xafi yekkan. Tabrat n Muḥemmed, min ɣa k-tegdeb? Yak tennid-ayi rriɣ-tent. Wah. Maca armi ɣari tusa Faḍma n Ɛmar, ruḥeɣ dewreɣ ɣar lbarid ameqqran, ariɣ-tent-id ɛawed. Wa sxariq. Melmi d aḥecka ɣar lbarid n tendint? Nta Faḍma n Ɛmar nat ɛad ɣak tusa. Nec wa sxariqeɣ. Faḍma n Ɛmar tusa-d ɣari ij n twarat nniḍen. Mac tuɣa kci ɣas awar ad as-arreɣ marra tibratin n mmi-s. Ita? Ta tusa-d yallah iḍennaḍ. Aqa dayes ttarix. Tuɣ ad as-tt-awiɣ maca wa tt-ufiɣ. Ita nneɣni ma yeǧǧan-t? Mani seqsayen ipulisiyen? Nec d lmudir-nnec, jaweb-ayi-d. Wciɣ-as-tent. Ax. Ad azuɣ mliḥ di tmesract-a. Rḥeqq-nnec, qa cek d lmudir. Tabrat-nni a ssi lmudir. Qqim. Farid aqa-c mliḥ? Bravo xak. Ssi Marzuq, usiɣ-d Mḥend ad. Allah isameḥ. Ssneɣ min texsed ad tinid a Ḥasana. بارك الله فيك a sidi. Tusid di lweqt-nnem. Ḥdajeɣ-cem ad iyi-tɛawned deg ij n sserbis. Waxxa a sidi. Yallah. Jmeɛ kulci. Ɛla ḥsab min d-inna Cɛib, ɣas tibratin i yiwdan gi taddart. U ɛla ḥsab hada wanita, ssida wa tijhed. Cekkaɣ di ssida ixs ad ig min teggen cci. Ad issen lexburat n yiwdan, ci tawi tsemsara daysen. Inda kum iḍhan ɣas nat tebɣa taddart. Manaya ur teḥdij i bu uxemmem. Ixeṣṣ neqḍeɛ nnefs qaɛ. Wah, maɣar lla? Wa zzak s-nebda. Imir aqa di taddart? Di tsaɛt ur tiri ca di taddart. Ɣas afraq n tebratin. Yallah. Ɣa mac mi iẓra aryaz-nnes. Wa ksiɣ bu umnus. Tɛeqred x marra min d-am-nniɣ? Ɛeqreɣ x kulci. Mamec nɛqer x tḥuja. Wa ini-as, melmi ma i d-issekk mmi-s Muḥemmed ca n tebrat, ad am-d-sekkeɣ akis min yura dayes. Waxxa. Raji ij n tminut. Wayen asɛaf.